Imi di'ak ka lae? Ha'u hein katak imi hotu di'ak. Kolega sira, ohin imi hamutuk fali ho ha'u, Níria de Jesus, iha programa Eskola ba Uma. Di'ak kolega sira, agora ha'u sei lori imi ba aprende ho manorin sira. Imi prontu ka lae? Ai-sasi'ik! Olá kolega sira! Molok tama ba aula ohin loron nian, ha'u iha ai-sasi'ik ida ba imi. Mai ita hamutuk kadi kakutak. Imi prontu ka lae? Kalan loron, sura la hotu. Kolega sira, kontinua akompaña nafatin aula ohin loron nian, tanba ha'u sei fó nia resposta iha aula ikus. Literasia Tetun. Kolega sira, imi gosta rona istória ka lae? Ha'u gosta loos, tanba husi istória sira bele aprende buat barak. Ami-nia belun maun Meli sei lee istória furak ida mai ita, ho títulu Avó Jacinta nia Istória Tempu Uluk Nian, hakerek-na'in mak Señora Kirsty Sword Gusmão. Ohin ita sei rona parte dahaat istória nian. Maibé primeiru, ha'u iha pergunta balu ba imi. Revista Dom Martinho da Costa Lopes fó Avó Jacinta husi ne'ebé? Entaun, mai ita rona istória Avó Jacinta nia Istória Tempu Uluk Nian. Favór, tuur ho kalma no nonook, atu imi hotu-hotu bele rona didi'ak. Mate hamriik. Dadeer-saan tuku 7, Carla hein ona Avó Jacinta ho kafé manas. Avó hamnasa bainhira nia haree Carla nia kolega lubuk ki'ik ida halibur malu iha uma oin. Hotu-hotu hakarak rona avó nia istória kona-ba asuwa'in tempu uluk nian, Carla hatete. Avó fase bikan lalais, hafoin tuur hodi konta istória ida tan ba labarik sira. Bainhira ha'u sei joven, kala tinan 16 ka 17, madre sira haruka ha'u ho Alda hela iha rezidénsia episkopál Dili. Iha ne'ebá, ami ajuda hamoos uma, fase roupa no halo chá ba bainaka sira. Amu Dom Martinho da Costa Lopes dala ruma fó livru ho revista husi Portugal mai ami. Nia haree ho matan rasik povu nia susar. Loron-loron nia simu sarani sira. Dala ruma iha igreja, dala ruma iha rezidénsia, hodi rona sira-nia problema. Hodi hamaran sira-nia matan-been. Bapa sira mós mai loroloron, sira hatene katak amu ne'e la ta'uk atu ko'alia sai buat ne'ebé forsa Indonézia sira halo ba Timor Timur. Saida mak Timor Timur, avó? Husu Zeca, Carla nia kolega mane ida. Timor Timur ne'e Timor Lorosa'e nia naran ho lian Indonézia, Avó Jacinta hatán. Loron ida, komandante boot ida husi Jakarta mai hakilar iha amu nia uma. Nia rona Dom Martinho nia entrevista iha rádiu iha Portugal kona-ba violasaun direitus umanus ne'ebé akontese beibeik iha Timor. Nia hirus loos. Ha'u ho Alda ta'uk liu atu sai husi dapur laran. Ami rona amu nia liafuan: Timoroan sira iha direitu, labele trata sira hanesan animál. Bainhira komandante SIAK-T ne'e sai husi rezidénsia, amu nia oin kamutis loos. Ami na'in-rua halai hodi hakuak nia. Ami hatene katak nia sente mesak loos. Hahú loron ne'e, militár sira buka meiu hotu-hotu atu hasai tiha nia. La kleur tan, sira konsege duni hasai amu husi Timor. Iha fulan Maiu, tinan 1983, Dom Martinho da Costa Lopes hakuak ami na'in-rua, ha'u ho Alda, iha varanda rezidénsia nian ba dala ikus. Nia promete mai ami atu ko'alia ba mundu tomak kona-ba Timor nia terus. Bainhira ita mate karik, Mundu hatene netik katak ita mate hamriik. Molok atu hakat ba aeroportu, Dom Martinho oferese rádiu ki'ik ida mai ami. Kolega sira, istória ida-ne'e seidauk remata, no atu kontinua iha lisaun tuirmai. Imi bele hanoin rasik kona-ba saida maka atu akontese tuirmai iha istória. No agora, kolega sira, ha'u sei iha servisu ba uma ida ba imi. Atividade ida, halo dezeñu ida kona-ba FALINTIL nia atake ba postu emisór ba Rebia nian. Rua, husu ba inan-aman, tiu, tia ka avó sira kona-ba buat ne'ebé sira hanoin hetan husi tinan 1980. Tempu Siénsia. Tuirmai, ita sei aprende siénsia naturál. Mai ita aprende hamutuk. Olá, alin estudante sira. Imi di'ak ka lae? Ha'u hein katak imi hotu iha kondisaun ne'ebé di'ak. Ohin, imi hamutuk fali ho ha'u, Profesór Ruben, imi sei aprende iha dixiplina Siénsia Naturais. Ohin ita hahú fali aula foun ida. Ita-nia tópiku ba ohin nian mak sei ko'alia kona-ba loron nia naroman leno ba rai. Sé mak iha ona ideia uitoan kona-ba tópiku ne'e? Ha'u sente imi hotu-hotu iha ona ideia uitoan. Mas agora ita sei aprende ho kle'an liután kona-ba konteúdu ne'e. Objetivu ne'e atu lori alin sira komprende kona-ba oinsá fenómenu loron nia naroman leno ba rai ne'ebé akontese iha ita-nia moris loroloron. Ezemplu, hanesan tempu manas, malirin, no seluk-seluk tan. Entaun, sé mak hatene saida mak estasaun? Sé mak hatene signifika rua ba tempu? Alin sira, atu komprende estasaun tenke mós komprende tempu. Tempu nia signifikadu ida mak buat ne'ebé ita haree iha relójiu, katak durasaun loron nian, ne'ebé sukat ho oras no segundu. Se ema dehan, ha'u bá eskola tuku 7, no hela iha eskola oras 5, nia ko'alia kona-ba tempu. Maibé, tempu mós iha signifikadu ida seluk, katak kondisaun atmosfera hanesan udan, loron-matan, kalohan, anin, temperatura, no buat seluk tan ne'ebé ita hetan durante loron ida. Ema bele husu, ezemplu, ohin nia tempu oinsá? Ka mós bele dehan, ohin nia tempu aat loos, udan no anin boot, malirin tan. Entaun ne'e mak tempu nia signifikadu rua. Ita sei uza signifikadu rua ne'e hotu iha unidade ne'e. Estasaun mak parte husi tinan ida ne'ebé ho kondisaun tempu rua. Iha rai seluk, iha estasaun haat, maibé iha Timor baibain iha estasaun rua de'it, tempu udan no tempu bailoron. Liafuan estasaun bele mós uza ba tinan nia parte seluk. Ezemplu, estasaun manas, estasaun malirin, estasaun ho eskola, estasaun ho feriadu, no estasaun batar, estasaun hare, no seluk-seluk tan. Alin sira, oinsá imi hanoin loro-matan nia pozisaun halo influénsia ba manas ne'ebé ita sente? Loroloron, tempu manas liu mak tuku hira? Iha tempu ne'e loro-matan nia pozisaun iha ne'ebé? Loroloron, tempu malirin liu mak tuku hira? Di'ak. Entaun, ita bele foti konkluzaun katak loro-matan nia pozisaun iha lalehan iha influénsia boot ba manas ne'ebé ema sente iha rai-klaran ne'e. Bainhira loro-matan sa'e aas iha lalehan, ita sente manas loos. Loro-matan nia pozisaun troka loroloron, husi loron foin-sa'e to'o meiudia to'o fali loron monu. Maibé, loro-matan nia pozisaun mós troka bainhira bá to'o rai-klaran nia fatin seluk. Ezemplu, iha Koreia, loro-matan nunka sa'e aas to'o ita-nia leten iha lalehan. Maibé, meiudia sa'e to'o klaran de'it. Ezemplu tan, iha bolu sira loromatan sai uitoan de'it, nunka dook husi rai. Entaun, ne'e mós halo influénsia ba manas ne'ebé sira simu iha fatin sira-ne'e. Tempu udan mak períodu ida iha ne'ebé udan monu rai. Iha Timor, tempu udan hahú husi fulan Novembru to'o Maiu. Tempu bailoron mak períodu ida iha ne'ebé la iha udan, ne'ebé halo mota balu maran, du'ut sai maran, no sira seluk tan. Timor nia tempu bailoron hahú husi fulan Juñu to'o Novembru. Alin estudante sira hotu, to'o ona iha ne'e mak ita-nia lisaun ohin loron. Espera alin sira bele komprende di'ak kona-ba konteúdu importante ne'e. Adeus, até próxima lição. Tchau. Di'ak kolega sira, ita-nia lisaun Siénsia Naturál hotu ona. Ai-sasi'ik! Kolega sira, imi hanoin hetan ai-sasi'ik ohin ha'u fó ba imi? Ida-ne'e mak nia resposta. Kalan loron, sura la hotu. Saida mak ne'e? Fitun. Wow! Ne'e mak ita-nia lisaun ne'ebé ita foin aprende ona. Ha'u espera katak imi hotu komprende di'ak kona-ba lisaun hirak ne'e. Di'ak kolega sira, rohan husi ita-nia aula ba loron ohin nian mak to'o iha ne'e de'it. Ita sei hasoru malu fali iha aula tuirmai ho tópiku seluk. Ha'u, Nire de Jesus, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu hato'o obrigadu wa'in ba imi hotu nia atensaun, i adeus.